tšau , kuna ma olen alati öelnud , et ma olen väga läbipaistev Youtuber , siis nüüd on see hetk , kus kohas ma tahan nagu disclose ida midagi . aga õudselt tore oleks see , kui ma teeksin selle nagu teadaande ära ja siis oleks kõik , ma ei peaks sellega rohkem tegelema . aga kuna meil on Eesti Youtube'i maastikul koos karitürasid , siis ma olen pandud nüüd olukorda , kus kohas ma peaksin natukene seletama , natukene rääkima mingitest asjadest , millest mul on reaalne tunne , et mingisuguste värdelike liikumiste eestvedajad isegi ei saa nendest asjadest päris täpselt aru . But don't worry , that's where I come in . teadaanne on siis igal juhul selline . Telia teeb ühte kampaaniat , mis on põhimõtteliselt siis laias laastus küberkiusamise vastu . Ja idee oli siis selline , et Youtuberid loeksid ette kommentaare , põhimõtteliselt negatiivsed kommentaare , mis on neile kirjutatud , ja siis ütleksid noh , midagi positiivset , et noh , et see on mõttetu ja nii edasi . Mis te arvate , kelle poole pöördus Telia ? Creately poole . mis tähendab seda , et Creately hakkas tootma seda asja , seda content'i . Mis te arvate , kellega võttis Creately ühendust ? Yours truly , minuga . Mis tähendab seda , et Creately kutsus mind ja kuna see on heategevuslik programm ja räägib küberkiusamisest , mis on probleem , siis minu arust oleks imelik mitte seda teha . Ja ma tegin seda teie mõistes , selle video salvestamise mõistes eile . Ehk siis it's done ja see läheb üles Eesti Youtuberite kanalisse . Ja nüüd on nagu see hetk , kus kohas paljud inimesed on kindlasti nüüd , et oh Märt , kuule , aga see tähendab seda , sa oled nüüd Creatlis siis või ? Sa oled Creatlis või ? Maksavad sulle pappi , sa oled kinni makstud või ? Oled kinni makstud või ? Hashtag maasikas . Ei , see ei tähenda seda , et ma olen Creatlis ja see ei tähenda seda , et ma olen kinni makstud . Ma käisin tegemas ühte videot , põhimõtteliselt kui näitleja ja ma sain palka selle eest . Mitte mind ei maksnud kinni , sa võid niimoodi öelda palga saamise kohta , et sind makstakse kinni , aga mis tähendab seda , et iga inimene , kes teeb tööd ja saab palka , on kinni makstud . Mulle maksti töö eest palka , kõik . Vaadake , palga maksmisel ja kinni maksmisel ongi nagu see vahe . Inimene teeb tööd , ta saab selle eest palka . Kui inimene makstakse kinni , siis see tähendab seda , et keegi maksab inimesele hästi palju raha , et ta põhimõtteliselt valetaks . Näiteks mulle hakatakse räägi palju pappi maksma sellel eesmärgil , et ma räägiks Creatlis kogu aeg ainult hästi , ütlen , et Creatly is God , Creatly is King . Aga mitte kellelgi ei ole nii palju raha , et sundida raha eest mind valetama . Sorry . Minu kanal on iseseisev siiamaani ja ta nii jääb ka väga-väga-väga pikaks ajaks . Unless Creatly kõrvale tekib mingisugune selline asi , mis on , et meile meeldib täpselt see , mida sina teed ja me tahame selliseid Youtubereid hallata . Siis on hoopis teine asi . Ja nüüd ongi nagu see hetk , kus kohas mul on küsimus . Ja see on , ja ma küsin , tegelikult täitsa päriselt . Mul on küsimus . Ma küsin 100%-lt küsimuse . Miks sa nii väga Creatly vastu oled ? Miks sa neid nii väga vihkad ? Mis sul on ? Sellepärast , et sul puudub Creatlyga igasugune kokkupuude , sa ei ole ise üritanud Creatlysse minna . Mina alguses arvasin , et võib-olla nagu Isto on proovinud Creatlysse nagu ühendust võtta , kuule , et noh , tahaks ka teie alla tulla ja värki . Ja siis talle öeldi ära , sellepärast et content ei sobi ja siis ta on nagu solvunud . Aga see ei ole üldse nii . See ei ole absoluutselt nii . Neil puudub igasugune ajalugu selles mõttes , lihtsalt hashtag fuck Creatly out of fucking nowhere . Kas sa oled lihtsalt troll või ? Kas see on lihtsalt nagu , et edgelord , kas see on see ? Sellepärast , et mis asi on Creatly ? Creatly on ettevõte , mis vahendab talente . Ehk siis täpselt samamoodi , kõige parem näide , seesama Telia tahab teha kampaaniat Youtuber itega . Kõige lihtsam , võtame ühendust Creatlyga , sest et Creatly tegeleb Youtuber itega . Võtame ühenduse ja teeme läbi nende . Ja Creatly võtab vahendustasu . Ma saan aru , et Creatly vastu visatakse kõige rohkem nagu seda sitta , et nende eesmärk on raha kokku kraapida . Creatly on ettevõte , nad ei ole MTÜ . Ehk siis tegu on ettevõttega ja milline ettevõte ei tahaks teenida kasumit ? Kas sul on kodus internetiteenuse pakkuja ?
sa neile maksad ju. Kas nemad ei ürita raha kokku teenida? Nagu, ei. Või midagi. Kas Telia ise ei tõstunud hindu hiljuti? Kas see, miks see okei on? Aga see ei ole okei, kui keegi võtab vahendustasu. Ma saan aru, võibolla on see, et et oled nii eluvõõras ja sa ei saa aru, et Telia küsib Kreitlilt ja siis Kreitli ju tegelikult ju teeb tööd. Ta ajab YouTuberit kokku ja toodab ise selle video valmis. Põhimõtteliselt Kreitli on produktsiooni firma justkui. Et nemad teevad tööd, miks nemad sellest palka ei tohi saada? Ja siin on võibolla nagu see suhtumine, et aga võibolla YouTuberit saavad liiga vähe palka. Julge küsida. Ja ma ei usu, et nad päris oma YouTuberitel nagu kotti pähe tõmbavad. See, kas nad mulle kotti pähe tõmbasid, ma ei tea. Aga ma olin nii kui nii Tallinnas, sellepärast, et ma pidin Nordea kontserti mõjas esinema. Ja ma olin nii kui nii Tallinnas, miks mitte siis väike video suts teha. Kui näitleja, ma tegin tööd. That's it. Et ma ei saa aru, mis see kreatiiv vastasus on. Kui keegi suudaks selle mulle selgeks teha, siis palun väga. I'm open to making an interview, if you want. Aga põhimõtteliselt mul ei olegi nagu rohkem mitte midagi öelda. Ma lihtsalt ei saa aru. Kui mina tahaks kreatiile mingisuguse kivi visata kapsaajada, siis minu ainus asi on see, et kui kreatiili teeb promovideosid asju, siis nad peaksid vaatajate suhtes olema väga läbipaistvad, et neil on kas video pealkirjas näiteks juba või descriptionis nagu selgelt öeldud, et tegemist on selle firma tellimusega, selle firma reklaamiga ja nii edasi. Et see peaks olema neil kindlasti olemas. See on see kivi, mida mina tahaks neile kapsaajade visata. Aga that's about it. Ma ei saa aru, miks... Täpselt samamoodi näitajate maastikul ka on olemas firmad, mis tegelevad nagu talentide vahendamisega. Agentuurid. Kreatiil on ka agentuur selles mõttes. Et ongi nagu casting agentsid on olemas. Kas nemad ka ajavad raha kokku või? See on mitte midagi muud kui mingisugune petty bullshit. Ilmselt mingi kadeduse uss on sees, et kellegil on keegi selja taga, kes nagu veits haldab tema asju ja saab talle mingisugust sponsored contenti nagu visata nende suunda. Et see on petty bullshit, päriselt. See on nii petty ja see on... võiks nagu teha nagu midagi lahedamat või nagu midagi lahedamat välja mõelda või ma ei oska öelda. Ja... aga noh, ma saan aru, vastandamine on kõige lihtsam viis ja vastandamine on see lahe asi, millega nagu follower saad, et vaatada on selle vastu. Kui sulle mingi asi ei meeldi, siis see ei tähenda seda, et sa seda vihkama pead ja see ei tähenda seda, et minu followerid seda vihkama peavad. Selles mõttes ma istusin eile, vist ligi 2 tundi rääkisin Martti Hallikuga juttu. Martti Hallik inimesena on nagu lahe. Mul on temaga nagu meeldiv rääkida. Aga mulle ei meeldi ta content, mida ta teeb. Aga see ei muuda nagu seda, et ta inimesena on nagu mis siis, et mulle ta content ei meeldi? Ja siin ongi nagu see kummane asi, millest ma ei saa aru. Kui kellegi content on sit, siis äralikult on nagu sit inimene. Tegelikult need asjad ei ole ju nii lihtsad. Ma mängin köögis kalakokka. Ma oskan süüa teha, aga kala ma teha ei oska näiteks. Kas te saate sellest analoogiast aru? Et see, mida te näete ja see, mis toimub reaalses maailmas, et ärge tõmmake sinna võrdusmärki päris, eks? Isegi kui see on vlog. Mingid asjad on ikka teissugused. Et selles mõttes ma ei saa sellest vastandumisest aru ja nüüd, kui inimene on väga suur debiilik, siis ta kindlasti ütleb, aga sa põhimõtteliselt praegu kaitsed kreitlit ja see ongi vastandumine. Ei ole. Ma lihtsalt panen tähele ühe poole ajuvaba ülekohust, nagu mingis, see on ülekohus, ma ei saa sellest aru. Why the hate? Mind huvitab nagu see, kus kohas see hate on alguse saanud ja miks see hate on. Kui te suudate mulle selle hate nagu ära põhjendada, miks teil on nii suur raev kreitli vastu, siis ma viin ennast sellega kurssi ja tõenäoliselt teen järgmise video, kus kohas ma sellega ümber lükkan, because it's probably bullshit. Mina olen Märt, iseseisev kanal endiselt ja väga pikka aega
Ja kohtume järgmine kord ja ärge unustage seda, kui te tulete vaatama siia kanalisse mind ja seda, mida ma räägin ja see on teie jaoks oluline, siis kas teil tegelikult on üldse vahet, kas keegi seisab mu selle taga või mitte, kas sul on Creately või mis iganes, see, mis see täpselt samasugune logo, mis see siis, creative, nagu see, ma ei tea isegi, mis see siis on. Et selles mõttes päriselt, seal ei ole tegelikult vahet, mis agentuus selle taga on või. Persoon. Inimesed tulevad ja suubivad persooni pärast tegelikult tihti peale. Persoon, sisu. See on oluline. Ja? Minu arust see võiks olla nagu see mantra, mida endale kogu aeg korrata, kui sa hakkad YouTube'i tegema. Aga ei! Oleme unnik türasid koos YouTube'is. Sellepärast me oleme eestlased. Ja me oleme värdjad. On nii vä? Näeme järgmine kord. Tšau!